Difu horilal bosti along karbiet tum along le along kece kibiet so atum kidothip atum aphan kacheterek dang jipu cherok tok karbiat rat atum kapachini chiklojon chok det api cheterek redet Difu revenue circle office ke parlo Difu rong sopi adung het horilal bosti along el teron atum longle pata dokokta kece aso mia Safikul Rahman pen adon atum pota ve pinta dothiplo Lason taksi APHLC Maipur retired IS Jai Kathar along ta inut babul Chakraborty abang longle kachirai de jepan kabor ilo laso along cherok tot karbiarat atum pen kedam tang ni pai terok arni adimalong an humri dam sinujok sompono lapen prapjin pen kacheterek jepan sodak pen pachini tekang lo pai ni pai ingkora poan ni asiklo anke ciklo jon chok det api perangke abitung atum pen kilang cari asai deng pontulu bonta lahai ke che aso atum kacheterek ji kali longle kachirai det ji apan sai deng ponchurong lo pinpoda me karbiang long pijar vijar along ke angtan pen kewang kebe ke che aso atum aparo asuria don an do tanglo tangte dak difurong sopi along edon doni kichi aso atum longle pata vedeta kuana ningkan pen lone hem chikim si dobor idet apan anta Charlie pontektet pulote adon aparo suri hem tu na tumapan koson si ke Charlie pontek ko pusi cherok tok karbiera tatum pen chethan pon ringti News report Hirosin be Lotiki News Karbianglong